Kodwa babe, yabona nje indzaba yaNomasondvo, mina angisayati. Babe Nomasondvo, Nomasondvo akasasiyo intfombi ntfo. Ngiyacakeka nje loku makathi yena, yemake mine ngifuna kuya emhlangeni. Uyowentani le emhlangeni angasasiyo intfombi ntfo? Phela babe emhlangeni kuya tintfombi. Nomasondvo angaba yintfombi ntfo kanjani ahambe ebusuku? Kute lokwentiwa ebusuku Nomasondvo langakwati. Uhamba ebusuku, unatsa tjwala, yonke le misebenti yasebusuku lengasikahle yatiwa nguye Nomasondvo. Mine babe angimthembi lo mntfwana. Ecinisweni lonke babe, Nomasondvo ungehlulile. Ungehlulile Nomasondvo babe, angisati. Ngikhulise umntfwana langahloniphi. Mina ngati ukuthi umfana wami utigcogcile la endlini. Kanti do. Angati babe ukuthi lesimo ngasigwema kanjani ukuthi ebantfu bangasiboni bomakhelwane. Babe mina sengikhathele nguNomasondvo. Mbamba mbamba angisakhoni. Angisakhoni babe, ngigeza tandla ngaye.